A ver, papá. ¿Tienes tos? ¿Tienes tos? A ver, ¿tienes tos? Ay, tiene tos. Tiene tos. A ver, así. ¿Tienes tos? ¿Tienes tos? Mira, Damián, ¿tienes tos? ¿Ya no lo quieres hacer, hijo? ¿Tienes tos? A ver, otra vez. Ay, qué exagerado eres. A ver, otra vez. ¿Tienes tos? ¿Tienes tos? Ay, qué exagerado eres, tonto. Eres un exagerado. ¿Tienes tos? Ay, tienes tos. Qué chulo estás.